Menin Türkmenistan'a gidip gelişim. Kinci bölüm. Bir Aladadan dindim. Indi arkayın doğan kardaşlarımın öyüne ihmançılığa gidib bilerdim. O ve yerlerinde yaşayış diysen kıyındı. İn ve erkisi imane tapmayan tanışlarım hem vardı. Adımların kaygalı da siyetik. Her kim öz gün gözü aranında. Şağıcıklarını eklemeğin uğrundu. Ön hem bir alıp bariyan iş yerleri yok düveliyin. Hazır ki ağday has hem kıyındı. Bu zatları göz önünde tutup, mehmançılığı gitmezliği makul bildim. Has doğrusu en alada edip çıktayacak almaklarını islemedim. Elimden geldiğine göre yakınımızda yaşayan çağı çoğuları beğendirmek için kökü -kö tırsüyücü sadaka payladım. Benim hem yağdayım çaklı olan son yağdayım şuna yetti. Bir neçe günden son başka bir velayeti mehmançılığı gittim. Bir gün geçenden son ovamızın arçınlığından bana can geldi. ol menin etrap häkimligine çağırlyandygymy habar berdi. Sebäbini soramda bolsa bilmeýänligini aýtdy. Hiç olmanda maňa şol nomer berin, etrap hakimligi bilen özüm jaňlaş. Gürleşeýin diýenimdi. Ýok, bize etrap häkimliginiň nomerini bermek düýbünden gadagan diýip maňa arçynlyk tarapyndan gürleşen adam jogap berdi. Ýene bir haýran galdyrjy wakyp. Meni etrap häkimligine näme sebäpden çağırıp bilerler? Ün sürmedim. Gerek olsa özme can ederlerle deyib gezdim. Aradan yeni bir kün geçinden son. Bu yazak bana Arçı'nın katibi can etdi. Bana etrap hekimliğinde karışandıkları bu arada havar verdi. Kahar mı geldi? Gödök cevap verdim. Kime gerek olsam özme can etsinler dedim. Bir sağlıktan sonra katip yeni de can edip bana. Murat diyen bir adamın telefon nomerini verdi. Berlin telefonu can ettim. Karşıma çıkan adamı özümü tanıttım. Meni nem gözde gözleyendiğini ve nem için hekimliğe çağırıyandığını soramdı. Birin cevabı meni gen kaldırdı. Doğun, men etrap migrasyasından can etiyen, etrapta migrasyanın yoktuğunu emme kişiler biliyor. Sizin bilen gürleşmeli deydi. De. Maksadını soramda olsa, bar olan hemme resmi lamalarınızı alıp gelin. size pasport almak için yenillik döretecek bolyas dedi. Onun aydan zatları meni has hem gen Pasport almanı yenillik mi? Emma men pasport alma için resmi namaları bir eyyem tavşırıptım. İçime hovsala düştü. Derru tanışma can edip yağdayı düşündürdüm. Olu olsa mikrasadan can edilmeyendigin aytti. Bu canın dine mehemeler tarafından bulup bilecekliğini düşündürdü. Bir neçe gün son canlaşıp aydlan yere vardım. Meni velayat migrasiyasına çağırdılar. Pasport kavul ediş bölümüne değildi. De. İkinci gata çıktım. 5-6 adamın oturan otoğuna hem meni alıp girdiler. Sapar birinin önünde oturdum. Göreymege nem için çağırlanımı özleri hem bilmeyen yalıdı. Ilki evlen bar olan menin ve oğlumun resmi namalarımızın nuskasını aldılar. Sonum düşnüksüz soruları beri uğradılar. Göya menin tercüme halımı yazıyan yalı. Beren soraglaryna haywatlarak jogap berdim. Sebep hakikaten hem näme üçin çağırlanymy entegem düşünüp bilemok. En soňunda sapar maňa Türkede doğulan çağılary hasaby almak prosedurasy şeýle amala aşyrylyp diýip jogap berdi. Hem gaharm geldi, hem gülkim tutdy. Bu gezek çykyp bariyarkam, kam, gerek özme özüme jog edin, arçymdyğı rahatsız etmäň diýip olara tapşyryk berdim. Ikip demis hem ajysy ülen Hem sücü süren geçip gitti. Oglumun pasportunu aldım, hidaye şükür. İndiki işimiz oğluma Türkiye devletine gelmek için viza almaktı. Bunun bir neçe vaqt uzal. Türkiye Türkmenistanlılar için vizalı girmeli deyip karar kavul etti. Resmi namalarımı dolu ve doğru тапşırdım. 3 gündən soňra vizamızıň taýin bolanını aýtdylar. Vizamızı aldık, hemme işlerimizi gutardı. İndi gezek uçup petegini almakdy. Bu gözük has hem ayılgan çağday bilen karşılaştım. Yene de bahası 405 dollar bahası olan petegi 1000 dolara satyarlar. Türkmen Hova yolları agentliğinin petegi satın almak islesek, iki aydan verdi biletin yokluğunu havar veriyerler. Emma 1000 Amerikan dollar bahasını islendik güne petek tapıp bolyar. Hatta ertir uçmakçı bolsanız hem dine bahasını töleymeliken. Yə də həlkı tanışma yüzlnməli oldum. Şol günlördə Türkmən Huva Yoolları izgi derli uçuşları yoolu oup başlabtı. Men özməə oğuma bir 1000 Amerikan dollardan petəkləri satın alıp, Saaman Türkə dövətinə qaayıdb geldik. Gepin qqisqaası ayça qoyanzadım. Yourda Korrupyaanın özmən eticəsinde. Adamların hal yağdayı günnön günə qtı qayınlaşyar. Dövət edaralarındakı işələrdə hiç hili covab gərçilik Her baran edaran kapısında senin resmi namalarına dəl də cüviyinə çəri diyələr. Azıq önümlərinin qımmatlığı Ova adamları altaylap et iyməyən vaxtları hem bolyar. Ortaca 1200 manat zəxmet haqqını alyan adamlar maşqalasını qoğu imitlər bilen imitləndirməyənə heç ilə mümkinçiliyi yox. Yağını Türkmenistanda qımmat baxadı satılyan azıq önümlərini almaq 1200 manat alyan adam üçin diýsen el ýeterli däldir. Ýetgeşikrak biýi we iýen günleri çağılar bayram edýärler. Ýogsam çağılar ýaş wagty vitamin almaly döwri. Ýygy-ýygydan yığı dürli-dürli meýwelerden iýip durmaldyrlar. Kärendeçilere paxtadan ýa-da buğdaýdan ýylda bir gezek gelýän ýerdeji Onun çykdaýjylaryna zordan ýetýär. Şäherlerde, owalarda, köçelerde şadyanlyk ýok. Dinç alyan adamlara gawat gelmek, asla mümkin der. Ay appak, mermer, katı ovadan çeğir. Emma gum gukluk, adamlar gıtçılıktan, kıyınçılıktan zeyren yerler. Karaz menin Türkmenistan'a gidip gelişim, ortalama 7000 dolar çıktaycı oldu. Bir ay kaldım. Emma maddi çıktaycılarımdan beter meni katı kıyınandıran zat, menin vatanımın, halkımın kıyın yaşayışı oldu.